Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ! Адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэр Ӏэдииху чэщанэр зыщхьэщыту си адыгэ псыхъуэ дахэкӏей. Пщӏэрэ уэ си нэгум ущӏэмыту къэзгъэщӏэну махуэ сыхумей, жэуэ ди усакӏуэ гъуэзэджэ Иуан Щамел итхар куэдрэ сигу къокӏыж. Ӏэдииху чэщанэ и лъабжьэ кӏэщӏэс жылэхэм къыщыхъуа цӏыху сащыхуэзэкӏэ. Ӏэдииху и ӏэхэлъахэм зи гъащӏэр къыздыщӏидзауэ щезыхьэкӏ адыгэ бзылъхугъэ нэс япэ сатырхэм яхэту зыхужыпӏэ хъун Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ Щхьэгуэш Аминат и хьэщӏагъэмкӏэ къигъэлъэпӏащ дызыщӏэс студиер. Еблагъэ, Аминат! Фӏыкӏэ деблагъэ, Заремэ нэху. Егъэджэныгъэм ехьэлӏауэ Цӏыху куэдыр зэрыкъэралу ягъэпӏейтей пщэдейрей егъэджакӏуэ хъунухэр жэуэ. А ӏуэхугъуэм нобэ щхьэщытыр уэ хуэдэу советскэ диплом зиӏэ а и нэхъыбапӏэр процент ищӏыр ахуэдэ диплом зиӏэхэра иджыри лажьэр. Ярэби, егъэджакӏуэ къахэкӏыну пӏэрэ мы ди сабийхэм уэ нобэ къыздэсам Алыхьым и шыкуркӏэ уолажьэри. Кхъыӏэ, къыщӏэдгъадзэт илъэс едапщанэ сентябрь изу. Илъэс щэныкъуэрэ еянэщ, Заремэ. Нобэ сабийхэм яжепӏэр сыт, Аминат? Сыт хуэдэ предмет ахуэдэу жыпӏэмэ? Хэт сэ езмыгъэджар? Дэнэ класс сэ сыздэмылэжьар? Цӏыкӏухэр езгъаджэу диплом педучилищэм къыщызатри, иужькӏэ Ставрополь пединститутми пыздзэжри инхэр езгъаджэу. Тӏум я деи сыщыӏа илъэсипщӏкӏэ. Цӏыкӏухэр фӏы ӏейуэ солъагъу, сыту жыпӏэмэ, уэ зэхэпща тхьэвыр уэ боцӏыхуж. Къыхэкӏыну. Бгъэтӏылъа лъабжьэр. Бгъэтӏылъа лъабжьэр уэ боцӏыхури. Первый дипломымкӏэ згъэзэжауэ, абы сахэта куэдрэ. Адыгэ хабзэ дахэм сабийхэр унагъуэм щӏапӏыкӏынуи, школыр унагъуэ закъуэкӏэ ирикъукъым, школми а унафэр къэтщтауэ. Абы дыхэтщи, иджыри къэскӏэ къыднэса адыгагъэ дахэр, Адыгэбзэкӏэ къытӏуралъхьэу дызэрыпсэуар дгъэзэщӏэну, дгъэзэщӏэфу дунейм Тхьэм дытригъэт. Ар къызэрытлъэӏэсар адыгэбзэращи, адыгэбзэр зы махуи ягъэпудуи згъэпудынуи сыхуейкъым си гъащӏэм и дей, адрей лъэпкъ дыкъэзыухъуреихьхэми мор адыгэщ жоуэ япэм къызэрытхужаӏэу щытам хуэдэу, адыгэр Лъапӏэныгъэр иӏыгъыу сыт щыгъуи дыкъекӏуэкӏыну сыхуейщи, Тхьэшхуэм къыдигъэхъулӏэ. Я цӏэр згъэӏуну сыхуейщ япэ дыдэ Къэжэр Исмел и къуэ Батыр. Петербург щыӏэра? Санкт-Петербург университетым щрегъаджэ, доктор медицинских наукщ. Уэзрокъуэхэ я щӏалэ. Япэ дыдэ езгъэджа классым 1753 гъэм лэжьэн щӏэздзати, абы хэсауэ щыта Уэзрокъуэ Мухьэрбий и къуэ Эдик газ баллоныр здигъувым илъэс тӏощӏ нэхъ мыхъуауэ армэм къикӏыжауэ. Тхьэмыщкӏэ жыпӏат-тӏэ. Баллоныр неисправну техуэри, зыщхьэщиубгъуэри, сабий тӏощӏитӏрэ тхурэ Къригъэла, Алыхьыр къыдэӏэпыкъури, ауэ езым и гъащӏэр хилъхьащи, жызоӏэ, Эдик, уи псэр Тхьэм щигъэтынш уздэкӏуэжам. Абы пэмыщӏу, Къэжэр Фуӏэд ипхъуу, Даурхэ я нысэу, а цӏыкӏур и цӏэ жаӏэу мэлажьэри, Родителхэми анэ-адэхэми фӏыщӏэ къыхуащӏу школми зи цӏэ жаӏэхэм хагъэтырейуи, абыи сыщогуфӏыкӏ. А дэнэ дей здэлажьэр? Хьэбэз, Хьэбэз школым. Щымырзэ Айшэт, Щыхьым и пхъур, а цӏыкӏур на конкурсной основе Москва университетым ящтауэ егъэджакӏуэу мэлажьэ, кандидат экономических наукщ. А цӏыкӏур Хьэбэз и дей гъуэгум дызэхуэзауэ, Айшэт, уэ уи лэжьыгъэм, уи гъащӏэм и къекӏуэкӏыкӏэм си ӏыхьэ хэт щыжысӏэм щыгъуэ, Аминат Паковнэ, лидеру сыбгъэсащи, сымылидерыжмэ силӏыкӏын къысщохъу. Ара абдейми сащӏытекӏуар къызжиӏар. Хуабжьу Гъащӏэ уасэ ин иджысту къебжэкӏахэр. Уэ уи гъащӏэм и уасэ ар. Мы уи лэжьыгъэм нэмыщӏу дикторхэм уадэлажьэу, ауэдэ модэ поставленный голос жыхуаӏэм хуэдэ зэрыуиӏэр, ар егъэджакӏуэм и нэщэнэщ ар. Хэӏэтыкӏауэ, псалъэу хъуар жаӏэ тынш дыдэу къыбгурыӏуэу, тыншыбзу къыбжьэдэкӏыу, ахуэдэр ораторское искусство. Цицерон и лэжьыгъэр тынш дыдэу къыбгурыӏуауэ, тынш дыдэу нэхъусауэ бгъэзащӏэу ахуэдэ. Дэ тхакӏуэ бэлыхьхэр диӏэ, емынэуну дахэ цӏыкӏуу бзэр илъэс мин бжыгъэхэм Къыщыкӏуэцӏрахакӏэ. Къыщыкӏуэцӏрахауэ, хабзэр зэрахьауэ, Алыхьышхуэм дуней хъуреягъым и дей и нэхъ щӏыпӏэ жэнэтыр адыгэхэм къытхуигъэфэщауэ абы дисщи, дэ хъуну ӏэмал иӏэкъым ди бзэр тфӏэкӏуэдыну, анэ бзэр зэзымыпэсыж бзылъхугъэм бын игъасэр си пащхьэ къэтӏысыну сыхуейкъым. Аращи, дывгъэдаӏуэ, дывгъэпсэу, дывгъэунэ, дывгъэтхъэж. Тхьэм уигъэпсэу, Аминат. Сиӏэу сабиигъуэ, сабиигъуэ ӏэфӏ, къысщхьэщытщ уэгу бзыгъэ, сыщопсэу щӏыгу уэфӏ. Цӏыкӏунитӏэхэм я гугъу зэрысщӏыну къэфщӏагъэнщ ахэр зыдаӏыгъ къулыкъущӏапӏэхэм ящыщ зыуэ Куэшхьэблэ дэтым дыщыӏащи, гъэсакӏуэ зэхуэмыдэхэм я гупхэм щытетхахэм яхэтщ адыгэбзэкӏэ усэ зэзыгъэщӏахэри. Мис ахэр. Ей, дэнэ ущыӏэ, сабиигъуэ, сыт хуэдэ гъунапкъэхэм ухэзэрыхьыжа? Дэ псори дыкъызэрыувыкӏар зы сабиигъуэщ, дэ псори дыщапӏар зы нанэ куэщӏщ. Абы и ӏэфӏагъыр дигу къагъэкӏыж нобэрей дзадзухэм, езыхэм папщӏэ ятха усэхэмкӏэ. Адыгэбзэр сэ удыгъэ махуэ къэс къысхуоупсэ, Адыгэбзэм и дахагъым схэлъхьа зы адыгэпсэ. Си бзэ дахэу адыгэбзэ, си бзэ щабэу адыгэбзэ, узигъусэ жэщи махуи гущӏэу си анэм и псэ. Си хьэшырыр лъапэ хъужу лъыхъуэ мыщэм и лъэужьым, и макъ псыгъуэм уафэм нос, зэриджащи дэнэ нос. Кавказ къуршхэм фи теплъэ, тебзэ мыщэ мы дунейм, фи инагъым, фи дахагъым уӏуплъэным псори хуейщ. Ду, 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 шыхъуэ дамэ тыншыр ду, зи нэжитӏыр ӏуолыдыкӏ, зи къуэ псоми щогуфӏыкӏ. Фӏыуэ слъагъуу адыгэбзэ, си бзэ дахэ сыкъыздалъхуа, жэщи махуи узигъусэщ, си гум илъыр уэзыращ. Гъатхэр къэса, жыгхэр гъэгъа, бзухэр гуфӏэжу къытхуэкӏуэжа. Дэнэ ущыӏэ, адыгэ лӏыгъэ, укӏуэдыжауэ жыхуаӏэр пэж? Дэнэ ущыӏэ, адыгэ лӏыгъэ, дыпхуэныкъуэщ, къэкӏуэж. Дэнэ ущыӏэ, адыгэ хабзэ, слъагъужкъыми сэ. Дэнэ ущыӏэ, адыгэ, пхэтыжӏэ уэ псэ? Пщэдджыжь гуэрым Хьэмид тэджри, жьыуэ пщӏантӏэм дэкӏа, ӏэ шэмэджыр дамэм телъу, шэмэджыр бгъэӏум илъ. Макӏуэ, малъэ, къуажэм докӏ, ӏуащхьэ махуэм лъапэм нос, хьэлъэу телъыр егъэтӏылъ, вакъэ зыщехри зегъэпсэху, имыщӏэххэу къыбгъэдохьэ, унэхъуну и ӏыхьэ. Уэ пэрыхь, си Хьэпэху, уи пэ пшийуэ сыт уи ӏуэху, сэ ӏуэху сиӏэ, Хьэмидэху, нэху зэрыщу мэӏу къызоху. Ди гъунэгъум дыгъу еӏа, къазхэр абгъуэм кърихуа, дыгъу лъэужьым и ӏыхьэ, атӏэ хьайдэ пэрижь, ар сэ содэ вагъуэ ижь. Ди жагъуэ зэрыхъунщ, сабийхэм адыгэбзэр ящогъупщэжыр. Ар зи лажьэри япэщӏыкӏэ адэращ. Адыгэбзэкӏэ унагъуэм ущепсэлъэн хуейщ сабийм. Псалъэм папщӏэ, сабиищ сиӏэщ, адыгэбзэкӏэ сазэрыпсэлъэным сыпылъщ, усэ цӏыкӏухэри зыдогъэцӏыхур. Зэзэмызэ зыгуэрхэр адыгэбзэкӏэ езыхэм жаӏэри, мыр дэнэ къраха жыпӏэу уагъэщӏагъуэу зыгуэрхэри къыбжаӏэну пылъхэщ. Аращи, адыгэбзэр зыдывмыгъэгъупщэхэ, девгъэпсалъэ, адыгэбзэр яцӏыхухукӏэ адыгэ нэмысыр, адыгэ культурэр щыӏэнущи, адыгэбзэр зэревгъэгъэцӏыху, файпсалъэ сабийхэм. Гъатхэм и дахэгъуэм хуэблагъэ мы махуэхэр цӏыкӏу-цӏыкӏухэми куэд мыщӏэу урам джэгукӏэхэр ирашэжьэжынущ, щхьэж и унэ джэд лъакъуэу жаӏэу жэщ хъумэ екӏуэлӏэжу. Нэхъыжьхэ, нэхъыбэрэ файдаӏуэ абдежхэми унэми сабийхэр зэрызэпсалъэ бзэр зыхуэдэм. Куэшхьэблэ теухуа псалъэ ди студием и деж щыпыдощэ, а си къуажэм щыщ еджакӏуэ Гундэхъу Тимуррэ сэрэ. Тимур мызэ-мытӏэу зи гугъу тщӏа щӏалэ цӏыкӏущ, пшынэ еуэнкӏэ Адыгейми ди дежи фестиваль зэхуэмыдэхэм зэрыхэтам теухуауэ. Иджыпсту Тимур си хьэщӏэщ. Еблагъэ, Тимур фо цӏыкӏу. Илъэс дапщэ ухъурэ, сыт хуэдэ классым ущеджэрэ, сытым удихьэхрэ? Мы узыдихьэхым и нэрылъагъуу мис мы цӏыкӏухэри къэтхьа ноби, ахэм и гугъу пщӏын, ауэ уздеджэ классыр, узэрыхъу илъэс бжыгъэр, ахэм и гугъу къысхуэщӏ иджыпсту. Амирокъуэ Ибрэхьим и цӏэр зезыхьэ гимназием сыщоджэ ебгъуанэ классым. Ебгъуанэ классым сыщоджэ. Уцӏыкӏунитӏу, ар уэ умыщӏэжынкӏри мэхъу, усэу къызэрезгъэджауэ щытар пщӏэжрэ? Уцӏыкӏунижгъэу иджырикӏи. Садикым дей соцӏыхуж. Пцӏыхужрэ? Укъызэджар сытыт, Тимур? Пщӏэжкъэ укъызэджа усэр? Пцӏащхъуэ цӏыкӏур. А укъызэреджа щӏыкӏэр-щэ? Укъеджэху къэскӏэ кӏэнфет уэттурэ укъедгъэджат. Соцӏыхуж. Нтӏэ, сэри сфӏэфӏ дыдэу сощӏэж ар. Узэрыцӏыкӏунитӏыр апхуэдэу си нэгум ущӏэтщ, тӏэ уэ узигъунэгъу щӏалэ цӏыкӏущ. Ярэби, мы пшынэр ауэ сытми щылъкъым, дадэ хэлъ зэчийр, дадэ уэрэд жиӏэу щыта, а ансамбль цӏэрыӏуэм хэту щыта, уи дей нэкӏуауэ пӏэрэ? Уэрэд гуэр пхужыӏэрэ, пшынэ узэреуэфым нэмыщӏу? Уэрэд жысӏэкъым, ауэ а дадэ дадэ жиӏэ уэрэду щытахэр пшынэмкӏэ зэзгъэцӏыхуауэ ахэр къызогъэкӏ. Дадэ зыхэта ансамблым абы пшынауэ лъэщхэр хэта. Абы и хьэтыркӏэ къыщӏэкӏынщ ар икӏи ахэм къатепха, ахэр куэдрэ плъэгъуа къыщӏэкӏын видеокӏэ, ахэм къатепха къыщӏэкӏын. Дапхуэдэу пӏэрэ пшынэ узэреуэр иджыпсту? Сэ си щхьэкӏэ слъэгъуа щхьэ укъэзымылъэгъуахэм моуэ уи ӏэрыкӏыр ядгъэгъэлъагъу иджыпсту пшынэ къытхуеуэ, Тимур. Хуабжьу къафэ гугъу мы узэуар, мы къибгъэкӏа уэрэдыр, ар хэт уигъэщӏауэ пӏэрэ? Абазэ пшынауэ Шавтикова Соня и телефоным кърилъхьауэ щытат зэреуэ. Сэри ар зэреуэр сыщеплъым къэзубыда. Видеокӏэ уеплъурэ зэбгъэщӏауэрэ? Сэ езым убгъэдэсу уигъэщӏ. Езыми селъэӏури, хуэстхри, и ӏэхъуамбэхэм зэреуэ къысхуригъэхьри видео, абыкӏи зэзгъэцӏыхуа. Гъэщӏэгъуэн, гъэщӏэгъуэн хуабжьу. Ин ухъумэ сыт ухъуну ухуей? Актер схъуну сыхуей театра и кино. Ар сщӏэххакъым, Тимур. Ар хуабжьу гъэщӏэгъуэн жыпӏэр. Догуэ, абы хэт удригъэхьэха, уи адэ уи анэм яжепӏагъэххэ? Яжесӏа, сыздыщӏыхьэнури къэдгъуэтагъыххэ. Ар ебгъуанэ къэбухмэ укъыщӏэкӏыну? Аӏэ. Дэн дей? Черкесск дей? Черкесск дей музучилищэм актерское мастерство хэтщ. Ыхьы. Итӏанэ адэкӏэ институт уеджэжыну. Тӏэ къыпщхьэпэну мы пшынэ узэреуэри. Догуэ, мыр куэд мыщӏауэ къыщысщӏар. Мыхуэдэу тӏэтӏийм мыхуэдэ гъэщӏэгъуэнхэр къызэрыхэпщӏыкӏыр. Азнор тетхауэ щытат щӏымахуэм, пщӏэжрэ? Илъэсыщӏэм теухуа нэтыным хэтат. Мыбы згъэщӏагъуэу срипсалъэти, а зыракъым ди къуажэм апхуэдэ зыхуэщӏыр. Мис мыхэри хуощӏ, жари зыкъом щӏа алъандэрэ сигу илът. Нтӏэ, апхуэдэ цӏыкӏухэр зэрищӏыр дгъэлъэгъуамэ сфӏэфӏурэ. Ярэби, мыр сурэтыщӏ ухуэмеину пӏэрэ? Актёр къыщыхэпхакӏэ абы сурэтыщӏи ухуеину-тӏэ? Гъэщӏэгъуэн а. Нэхъапэ птхырэ? Хьэуэ. Занщӏэу сощӏ. Мыхэр сэ сынолъэӏури тхуэпщӏа цӏыкӏухэра? Сыт ипэкӏэ пщӏахэр нэгъуэщӏ? Ипэкӏэ Сыт хуэдэ теплъэ яӏэ? Сщӏыр япэм щыӏа динозаврхэм я сурэтхэращ. Азнури ищӏт динозавр. Цӏыкӏунижьгъэу, и бзэгуи и дзи теплъагъуа гъэщӏэгъуэнт хуабжьу, пэжкъэ? Тӏэ, мыри гъэщӏэгъуэнщ. Мы уи мы пкъыгъуэ цӏыкӏухэр зэзгъэлъэгъуам карт техауэ, картым ит псо псэущхьэ, езы псэущхьэм, езы бзум сурэт техауэ, ауэдэу езгъэлъагъуу къазэрыщыхъуа, зэзгъэлъэгъуахэм. Мы тхьэмахуэ мэхъури сӏыгъ си телефоным итуи. ӏэ еӏусауэ умыщӏу пщӏар пхъэ цӏыкӏукӏэ зэрыпщӏыр хьэмэ ӏэхъуамбэ? ӏэхъуамбэ. Псори ауэ ӏэкӏэ бощӏ, ара? Мыр фи егъэджакӏуэм сыт-тӏэ? Ар абы къилъэгъуа уэ пщӏыфу хьэмэ уэ езыр-езыру ухуэкӏуа мыбы? Япэ дыдэ тӏэтӏийр си ӏэ къызыӏэщӏэслъхьар ди япэ дыдэ егъэджакӏуэ садикым де Софья Индрисовнэ. Абы япэ дыдэ дигъэлъэгъуат урысыбзэкӏэ солёное тесто. Зэрищӏыр дигъэлъагъури, сэ ди дей сщӏыжурэ, езы Софья Индрисовнэ зэригъэлъэгъуам хуэдэу краскэ цӏыкӏукӏэ слэжьт. Иужькӏэ тӏэтӏийм дыхуэкӏуа. Дыхуэкӏуа. Тӏэ мыр тху фӏэкӏ къэпхь къыщӏэкӏынкъым мыхуэдэ фиӏэмэ. Мыхуэдэ зэптхэм ягъэщӏагъуэ къыщӏэкӏын яптмэ. Яптхэрэ? Ара. Ди деи столым куэду тетщи, къыщӏыхьэр еплъурэ. Ягъэщӏагъуэ жыӏэ. Художественнэ узгъэкӏуэнумэ сщӏэкъым, иджы актерскэ къыхэпхари сигу пыкӏкъым, абыи укӏуэн хуейщи. Пэжкъэ? Тӏэ, нтӏэ. Сыту пӏэрэ ар къыщӏыхэпхар, Тимур? Ар хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Актерское мастерствор телевизорым куэд доплъ, телефоным куэд къегъэлъагъуэ, ахэм доплъри, ахэм иужькӏэ интервью къаӏрахыж выступать зэращӏахэр, абы зэрыхэтахэр. Мис ахэр къыщыслъагъум сэри сехъуэпса. Арыншэми сценэм утетагъыхэу, утыку уитагъыхэщи, утыкум и ӏэфӏагъыр зыхэпщӏа. Пэжкъэ? Ар гъэщӏэгъуэн. Нтӏэ абы жыжьэ удришеину. Сэ сынохъуэхъу ехъулӏэныгъэшхуэ уиӏэу ди къуажэ мес актер хъарзынэ къыдэкӏа, мэлажьэ хъарзынэу. Ари ауэдэу хъуну сынохъуэхъу нэхъи нэхъ иныжу, уеблэмэ. Тхьэ уигъэпсэу, си щӏалэ цӏыкӏу. Нобэ еджэгъуэ махуэт, ауэ еджэгъуэ махуэми зэман къыхэтхри дыкъэкӏуэфа ди дей, деи. Мо мыр гъэщӏэгъуэну уэ уи ныбжьэгъухэм яжепӏэну узыхуей сыту пӏэрэ? Зыгуэрэ яжепӏэжамэ сфӏэфӏт, зэхуэдмыщӏыж щӏыкӏэ ди нэтыным. Си ныбжьэгъухэм мис мыхуэдэу щӏыпӏэ сыздэщыӏэ дахэр яжесӏэну. Мыбы зэи сыщыӏакъым, сыкъыщӏэува къудейщ псори дахэу зэрыщытар. А, мыдей жыхуэпӏэр? Сэ фестивалу здэщыӏахэра сфӏэщӏа жыхуэпӏэр. А, фестивалхэми картыр куэду трах. Сыт а псом нэхъэ нэхъыфӏу сигу къинар Адыгейм фестивалым дыщыщыӏам, апщыгъуэм Адыгейм я президентым си егъэджакӏуэ Люся Сагидовнэрэ сэрэ ди ӏэр иубыдауэ щыта. Тӏэ къывэхъуэхъуат, пэжкъэ? Щӏыпӏэ дахэ дыдэ фыздэщыӏахэри. Кавказские водопады. Лагонаки деи мыдрейм и цӏэр сщӏэжкъым, а сыт хуэдэт етӏуанэр? Япэм си егъэджакӏуэмрэ сэрэ, етӏуанэм оркестр Хьэбэз егъэджакӏуэхэр тщӏыгъуу. Нтӏэ, нтӏэ. Ар гъэщӏэгъуэнт хуабжьу, пэжкъэ? Нтӏэ, сынохъуэхъу, Тимур, ехъулӏэныгъэ сытым теухуауэ уиӏэну. Мы махуэхэм, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, къыхэзгъэщамэ сфӏэфӏт мы тхьэмахуэм и кӏуэцӏкӏэ мыбы дыкъэкӏуэну зыхуэдгъэхьэзырым дыхэтурэ дызэпсалъэт Тимуррэ сэри. Фи фӏэщ хъунумэ, цӏыкӏунитӏу зы ӏуэхугъуэ къигъэнакъым щитӏэгъэным и дей къыщыщӏэдзауэ, мыр хъуну, мор хъуну, мыхуэдэу сщӏыну, моуэдэу сщӏыну жиӏэу. Ауэдэу цӏыхур ӏуэхум щыпэрыткӏэ, ӏуэхум ахуэдэу щыбгъэдыхьэкӏэ, уеблэмэ къулыкъущӏэ къыхэкӏыну мыбы. Яужьым иту цӏыхухэр игъасэу ауэдэ цӏыху къыхэкӏыну жоуэ, си щхьэкӏэ ахуэдэ гупсысэм сыхуиша уи ӏуэху зехьэкӏэм, Тимур. Абы тынш дыдэу уи ӏуэху зепхьэфу, узыхыхьэм пщӏэ къыпхуащӏу апхуэдэу ущытыну. Икӏи пэжу щыжыпӏа зэманым и лъэхъэнэ дызэгурыӏуа пӏалъэм ирихьэлӏэу укъызэрыкӏуар нышэдибэ псалъэм папщӏэ, дызэхуэзэн хуей, сытын хуей жыхуэсӏахэм теухуауэ. Сытми абы зэреджэр иджырей жыӏэкӏэкӏэ жыпӏэмэ, ӏуэху хыхьэхэкӏым хэтхэр ахуэдэу щытмэ, ахуэдэм псори къыдолажьэ. Хыхьэхэкӏ зыпымыщӏа лэжьыгъэ щыӏэкъым иджы. Бизнес жыхуэсӏэр, а актер дыдэри хэтыжуи. Сэ сынохъуэхъу сытым ехьэлӏауи ехъулӏэныгъэ инхэр уиӏэну. Тхьэм уигъэпсэу. Тхьэм уигъэпсэу. Псалъэпэ къызэрыщӏэздза усэм иджыри зы пычыгъуэ, псыхъуэм къыщхьэщыту нарт чэщанэ лъагэу нэпкъ щыхьэрым зыщеӏэт. Уахуэхъуами, шыблэхэм нэщэнэ ар зэфӏэтщ, мыпсэхуу зы сыхьэт. Лӏэщӏыгъуэ бжыгъэ, илъэс минхэм къакӏуэцӏрыкӏа ди лъэпкъым нобэ къыднихьэса и фӏыгъуэ нэхъыщхьэхэм ящыщхэр зэпымыууэ къыдобжэкӏ. Ахэм ящыщу япэ дыдэ итхэм сыт щыгъуи и гугъу дощӏ ди хабзэр, абы зэрыхурагъасэ ди бзэр, ди хабзэм нэгъуэщӏыбзэкӏэ щӏэблэр пхуегъэсэнукъым. Аращи, адыгэм и къэкӏуэнур зи ӏэмыщӏэ илъ нобэрей адэ-анэхэм иджыри зэ фи деж къыщывмыгъэувыӏэ дуней псом зи щэнхабзэр ягъэщӏагъуэ адыгэм и пщэдей махуэр. Сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, псэуныгъэ быдэ Тхьэм къывит, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.